Va tocando que se active ya la ganancia, ¿vale? La ganancia, la ganancia. ¡Qué locura!